Sisi, ndicela nihlangane apha. Uyayibona le nto yofudumeza ingoma imbi? Lo mfudumezo niwenzayo umbi. Wake waya kwi-event ufike ii-artist eziyi-three zicula ingoma eyi-one, nale ngoma ziyiculayo ayoyabo bonke. Ukhuphe i-R400 yakho ngelaa xesha uyomamela uqonda uba ulambile, ungasuve into entsha, ufike ucula ingoma eyi-one. Namhlanje ndimamele ingoma kasisi uLondiwe lena nxibe purple, a new song. Uyayiva uba it's something that revives. It's something, guys, why zingabhali? IBhayibhile inkulu kakhulu, kodwa i-gospel artists azikwazi ubhala. They don't want to. It's not a matter of not being able to write. They don't want to bhala. They don't want to bhala. Ezinye ii-genres, if you can listen to other genres, kuyabhalwa kudlalwa. Uyomamela umaskandi nezinye nje izinto, kuyabhalwa kudlalwa. And kubo ukuphinda ingoma ebiyeyomnye umntu, it's a big deal. But kwi-gospel artist yinto normal nje, sicula ingoma. Uye kwi-event ii-artist eziyi-three sicula ingoma eyi-one. Nezo ngoma ezo zabo. Okanye kuhleli phantsi uTumi Mtsweni, Mtsweni, andikazi kazi uzibiza lezifani, ndingumXhosa ningalibali. Uhleli phantsi uzocula. Kusekuphakama enye i-artist icule le ngoma, thatha indawo yakho Jesu. Ngoba kaloku akanazo zonke zakhe iingoma. Phofu umnikazi wengoma nanku usahleli phantsi. Sithembe wena bawo. Because you guys are not writing. So in order for you to be relevant, funeka uzocula ingoma kaloku. Usahleli phantsi, funeka aphakame naye ayicule yena umnikazi wayo. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 hayi. Bhalani. Size nisilwa ngengoma, wayireleasa kuqala, wayireleasa mgqibeli, nton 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 nton. Hayi ke lona icilongo levangeli niyali-abuse, niyaliqangqatha. Hayi icilongo lona, shame, shame. Hayibo. If uThixo wethu umkhulu kangaka, why are you guys not writing about him? Lela lona iBhayibhile, masibeke phantsi iBhayibhile mhlawumbi. Izinto that the Lord has done for us. Why don't you guys write about things that the Lord has done for you? Hayi, siyabonga sesilondiwe, qhubeka ubhala nkosi yami, sibusisekile. We cannot wait for your album. Andifuni ungatsho. We just cannot wait for your album. Ngoba guys, sifuna into ebhaliweyo. Oyini uNkulunkulu wami. Uyambona uLusana Bhetshe, uyabhala la mfana. Andithi anibhali nonke ne. Kodwa ndithi at least 80% of iingoma zenu man, i-album. Ndiza le fowuni iyageza. 80% ye-album oyini kanibhale. Siyacela kanibhale bana. Umculo wenu sizawuthenga. Asizuthenga esitratweni futhi, sizawuthenga endaweni ezi-right. Sizawudownloada, sinee-iPhones. Kodwa kanibhale man. Masingxamele ukuya kwi-event zenu nxa nisibizile, siqomba abone here yintoni entsha niphathele yona ubani. Danko.